Ve Ala wehî bo Muhemmedî sallallahu aleyh ve sellem nefirê kiriba û nîşa min û te nedaba. Û ew îslame Muhemmedî nîşa sehaba neda û nîşa tabiîya neda û heta tê ti digihte destê me. De ez û tu wisa bîn. Lewa însan gelek geleka fere xwe binyasîtin û bizanît çend nêzîkî vî dînî ye û çend ed vî dînî giheştiye û çend il dî vî dînî çûye. Lewa gelî xişk û bira îslamê hêt heq û hiqûqa nîşa xelkê ne bes îbadet e. Nîşa te det însanî heq û mafê hey bijît wek însan. Nîşa te det jinkê heq û mafê xwe yê hey berî xelkê xerb behsê mafê afiretê diket berî 1400 sala Muhemmedî sallallahu aleyh ve sellem behsê heqê wê kir. Ne ew dêşnî hên nîşa me den heqê afiretê û heqê jinkê çi tişt e, an heqê deybaba çi tişt e, an heqê eyalî çi tişt e. Xir me yê hey, me yê nîşa dinyayê xirekê day. Bes me pişta xwe da Qur'ana xwe, me pişta xwe da Îslama xwe, me pişta xwe da pêxemberê xwe lewa evrûke yê hûl me tête he. Lewa ez dibêm Graham Fuller bû navê wî heger ez ê xelet nebûm ew ê diyê reîsê CIA bû ev ê ev ê çûyî. Ewî kitêbek çêkir Dinya bê Îslam. Yanî ew texeyyûle dikir. Teqrîben kitêbeke 380 û tiştek wereqe ne. Gotî eger Îslam neba dinya daya çawa bît. Defan Îslam bes ew e xînrêtin e. Îslam ew e xelkî bikujî. Îslam ew e te'dayê li xelkî bikey, zulmê bikey, jinkê bikujî. Hemî tiştê ne baş û ne can û ne şirîn bi Îslamê yê divekîn. Lewa defan Îslam dinya bê Îslamê cantirîn jiyanê jîtin. Û nizanît eger bi xêra Îslamê neba, bi xêra Îslamê neba, ewî nezanî navê xwe binvêsîtin heta nîk. Bi xêra Îslamê ilm û zanîn hate Ewropa û û li dinyayê xir belave bû. Wextê Îslam Îslam bû ilm û zanîn hebû. Bes wextê me pişta xwe daye Îslamê, wekî Xwedê fexelefe min be'dihim xelfun ada'u s-salat wettebe'u s-şehewat. Me dînê xwe hêla, me eqîda xwe hêla, me ilm û zanînêt xwe hêla, me bîr û bawerêt xwe hêlan. Lewa eger tu bêhey sehkeyê her ummetekê bît, heta wextê Uthmaniya jî, axir 150 salêt Uthmaniyê dîmahîkê de teqrîben heke tu bêhey sehkeyê berev jûrdahî ve çûn, eger heta hingê jî xelkî wextê dizanî êk musulman e hat çawa nîke heke êkî cewaza Emrîkî hebî çavêt wan beş bin, Çiko evî cewaz hingî wesa bû eger êkî êkî musulman dîtiba. Hind qedr û qîmet hebû li dinyayê xirekê de. Evrûke bû çi çiku me dînê xwe hêla, me pişta xwe dayê. Lewa evrûkeyê wel me dihêtin. Here were se here tarîxê sehkê. Wextê Selaheddîn Eyyûbî çûyet Qudsê de û Quds ji destê wan derê xistî. Berî hingê wextê ew hatîne tê de her kitêbê wan bêjin ne em ê dibêjîn. Da bêjin bisilmanên heşme nakin behsê me dikin. Her kitêbê di xerbî here bixîne û sehkê dibêjte te wextê çûynet Qudsê de ewan çi kir? Gotî hesp ji ber kelexa û xînê nav kolanê de neşiyan bihên û biçin. Hesp neşiyan bihên û biçin ji ber kelexa û xînê. Wextê Selaheddîn Eyûbî jê stan çi lê kir? Tiştekê xwe pavêjin û herim xêr biçin. Eve ye însan, eve ye Îslam, eve ye Quran, em behsê hindê dikeyn. Behsê van qîmeta dikeyn, behsê vî berhemî dikeyn. Me divê careka dî bizivrîne vewêrê. Ew qiyem me hebît, ew însaniyet me hebît. Ew kesê di vî wextî de behsê bo min behsê însaniyetê û behsê pêşkeftinê diket û behsê exlaqiyata diket û behsê heq û mafê mirova diket. Ew tiştê çêr bît evrû. Ew ne mirov in. Ez û tu, ez û tu ne qurbanê evan welatay ne. 74ê kê em faşil kirîn. 91ê kê em çiya berdan. 88ê wextê enfal ser serê me de hat kê bêdeng kir û gotî çi tiştê hosa nebû. Ne her ev dewletê pêşkeftî bûn, ne her ev mafê mirova bû. Ew tiştê evrûke çêd bît, ew xelkê tête kuştin. Xeste bi wan nemînin. Ev e xirkî diket. Bes çiku ew dibînin, wekî ew muellif dibêjî, çiku ew dibînin musulman an ew welat ne beşer in, heqê jiyanê nîne, herê dibêjin jî. Na heqê însanî nadenê me. Lewa wextê em şerê xwe şer jî bikevî te mabeyna bo xwe faydê ji me dikin sîlahê dene me herduka. Bes heke êkiş wana bît û êkiş me bîtin, ew însan e û yê dîtir her hisêba însaniyetê bûnîne. Divêt hemî quwetêt wî biçin harîkariya wî mirovî bikin çiku şiwana ye, evê dîtir çiku musulman e, çi lê pihêtin bila we lê pihêtin dirist e, çi muşkîle û çi arîşe me nîne li ke. Ah lewa evrûke em wek bisilman boçûnêt me çawanê ne? Em çend pê dixweşîn û dimirtahîn? Çendî ji me dibêjin misteheq in ma boçî dê hoke nehe? Ez û tu jî misteheq bûn wextê me dîfa ji axa xwe dikir, me dîfa ji namîsa xwe dikir. Me diviya me jî welatek hebîtin, me jî sîberek hebît, me jî alayek hebîtin. Ma eke êk hate ser erdê min, ez çi bikem? Îslam hat da wî însanî xilas ket. Lewa ew ê di bîr û bawer bi Muhemmedî sallallahu aleyhi we sellem înandin. Musteîd bû beramberî eşîreta xwe û qebîleta xwe. Qureyş hemî êk bû. Qureyş hemî dîmahîka wan digihte Îsmaîl aleyhisselam. Yanî Ebû Cehel li babê pêncî an şeşê digihte Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem. Û hemiya wisa hisê Ebû Leheb mamê Pêxemberî bû sallallahu aleyhi we sellem. Bes şerî kir, şerê li gel kir, şerê bîr û bawera bû. Şerê hindê bû mafê însanî pête dan. Însan hesab bît însan. Bilal û Suheyb û Selman ferqa wan û Ebû Cehlî nîne. Ibn Mesûd û Ebû Cehl çi ferq her du însan in, her du mirov in. Bes çiku te pareya hey, te desthelata hey, tu çêy hemî tişta bikey ew feqîr e û hejar e, ewî heq nîne û te heq heye? Lewa gelî xiç divêt zivrîne ve dînê xwe sehkeyne xwe em li kîrê ne. Em di îslamê de diristayî geheştîne. Me zaniye îslam çi ye? Me zaniye bîr û bawer çi ne? Diristayî em zivrîne ve dînê xwe. Ew kengî em zivrîne ve wê gavkê wellahî dinya hemî bihêtin neşête însan. Evrûke ew herba tête kirinê herbe ser bîr û bawera. Eger tu were herbeke alemî ye. Ew quweta şeşê ye di dinyayê de. Amerîka bi hemî quweta xwe ya harî diket, Ewropa bi hemî quweta xwe ya harî diket, grûpeka mirovan e, bila 20 hezar bin, bila 3000, bila 100 hezar mirov bin. Ceyşê pênc dewleta beramberî eskerê wan heft roja xwe negirt. Heft roja xwe li ber negirt. Eve, eve, eve heyveke evan mirova xwe li ber girtî. Heke mewzû îman nebîtin û bîr û bawer nebin. Kî dê xwe li ber van top û teyara û vê kuştinê xirekê digirîtin? Çunku divên însanî careka dî heqê xwe hebît, mafê xwe hebît, jiyana xwe hebît, yê azad bît. Yanî Xwedî Teala xwe di kufrê de azadiya daye mirovî. La îkrahe fî dînî qed tebeyyene ruşdu minel gey. Tu were here sehkê welatê me. Ew kesê di gel me ciyan, qebristanê di xwe hebûn, dêrê di xwe hebûn, çi tiştê cihê di îbadetê di xwe hebûn, Hemî tiştê xwe hebû, heta di şer'î de eger arîşek mabeyna duwaş wana de hebîtin, ewan heqê heye bi çi neve merci'ê xwe yê dînî, qezawet di wê rê de bi wan pête kirinê. Hind azatiyê Îslamê ya daye xelkî xirekê bijîtin. Erê te ev heqe li vê rê heye? Baştirîn dewlet e. Heta tu bişêyî tiştekî bikeyî, çend qanûna dê bi ser te înin bes çiku tu bisilman î. Da bizanî ferqê, da bizanî îslam menayê çi ye. Îslam çiku ne beşera ya danandî, neşê me zû tu bi keyfa xwe, heke tiştekî bike min ji keyfa xwe dêk bê. Seyda rawesta ayeta Xwedê Teala hû dibêjte he. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hû dibêjte he, te heq nîne tu we bêjî. Bes ew qanûna ew danin kî dê bêjtê. Keyfa xwe dê bixwe, ewî ya bixwe danandî. Eve mirov e, eve mirov nîne. Eve misteheqî kuştinê ye, eve ne. Kî dê bêjtê e ne, kî dê bêjtê dirist e dirist nîne, kî dê bêjtê rast e rast nîne. A ji ber hindî gelî xişk û bira geleka fere em hemî bi zivrîne ve dînê xwe, sehkeyne exlaqê xwe, sehkeyne bîr û bawerê xwe, berî hemiya sehke me wî dilî. Çunku Xwedê Teala roja qiyametê de sehke te wî dilî çi tê da bû? Îman tê da hebû, Îslam tê da hebû, viyana Qur'anê tê da hebû, viyana Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem tê da hebû. Fi'len wextê Xwedê Teala bêjî bibêjît innemel mu'minûne ixwe min ew heste hebû an ne? Nebêje min seyda pa ew li kîrê bû wextê musîbet. Mena wê ferqa te û wî nîne. Tu jî wekî wî. Tu vê tu ji wî baştir bî, tu vê tu ehlê îmanê bî, tu vê tu ehlê Qur'anê bî, tu vê tu ehlê wî bî ew ê li dîf pêngavêt Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem çû. Ne li dîf wî bî ew ê li dîf regezî çû. Çi reng e û çi qewm e û çi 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 millet e, ah ew ê em ê t'în gihandîne vêrê. Çiku me Îslam hêla em dîf hindî da ketîn. Hîvî û umêdêt me ew e Xwedê Teala careka dî dînê xwe li ber dilê me şirîn bîket. Îslamê dilê me de qayîm bîket. Viyana Qur'anê û Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem kete dilê me de. Eqûlu qewlî hâzâ ve estexfirullahe lî ve lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. Elhamdulillah, thumma elhamdulillah, thumma elhamdulillah wa ma tawfiqi wa ma i'tisamiye illa billah. Aleyhi tewekkeltu ve ileyhi unib ve huve rabbul arşil azim. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tuqatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaku rabbakumüllezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zevceha ve bethe minhuma ricalen ketîran ve nisâ'a. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم، فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه، فقال وهو أصدق القائلين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا مجاهدا إلا على الحق ثبته. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك وجاهد في سبيلك لإعلاء كلماتك اللهم فوفقه وانصره وثبته يا رب العالمين. اللهم ارحم شهداءهم، اللهم ارحم شهداءهم، اللهم اشف جرحاهم، اللهم ثبتهم وسدد رميهم واقذف الرعب في قلوب أعدائهم أعدائك أعداء هذا الدين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا، استقيموا، تراصوا، اعتدلوا، straighten the line, fill in the gaps. صفت خراس كان رحمة الوودي بوتوه. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. اللهم انت السلام السلام. قال لك كبرى ان شاء الله رب العالمين طاعة وعبادته قبيل بكت. الحمد لله او ريكاد ناف زيارته هذا تشيكر طبعا خدي تعالى خيره برادر جاك بن فيسيتو عيالي حجي عبد الله كيستي گلک هاری کاری کرد تقریبا دو شوا سه شوا حتی ساعت سه شوه جیت مانت ویری دا او شارع هاری کاری تعداد کرد و چیت کرد. خودی تعالی انشاءالله خیروان بنویسید رب العالمین وانا پارێزی ستاره بکرد. هر کسی که هاری کاری کردی و شول کردی تێدا بەشداری کردی پارە داین آن تشت کردی و اینان دیوێری رب العالمین خێرامیا بنویسید رب العالمین همیا پارێزی ستاره کت محفوظ کت نساخێتوان شفا و سلامەتی بۆ وان فڕێکەتن عیالێتوان و ذریەتێتوان پارێزی سەر ئیمانی ڕاگیریتن. هەر هوسا هێڵت هەندە نوعێت هێڵت ئینشورەنسیت هەین هەرچی حەز بکەت ئەو فلایەرێتوانێش دەربە هەکە یەک محتاج بیتن هێڵت ئینشورەنسێکی بۆ خوا چێکەتن تشێتن ئەوێ دی بکەتن یش دەربە فلایر خودی تعالی انشاءالله هەمیا پارێزیت. هەر هوسا مە نەساخێت هەین داخوازا دعایەت کردین انشاءالله هم دعا بۆ هەمی نەساخا بکەین خودی تعالی شفا سلامەتی بۆ ئەم يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم مذهب البأس اذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادره سقما ولا ألما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم آمين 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 وصلي اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. Inshallah, we appreciate the brothers that they help us to do the road inside the graveyard. Brother Jack, he is one of the people that he helps a lot. And son of Haji Abdullah Kesteyi also. May Allah subhanahu wa ta'ala inshallah reward. There is a lot other people. I don't want to maybe I will forget some other names you mentioned. Walid also was one of them, Slevani. There is a lot of people they help and people donate to do that project, and people, some of them, they bring material there to do that project. May Allah subhanahu wa ta'ala bless all of them and protect them, and may Allah subhanahu wa ta'ala guide all of us to his right path. Subhanakallah.